ar y ffôn. Mae'n hwn tynnu hen focsys ffôn I law. Un wrth un. Y cromfachau cochion oedd ym mhob pen y pentref. Mai dim ond lle I un oedd ynddyn nhw. Fel bocs ffôn Doctor Who. Roedd yn rhyfedd faint o hogia allai glistfeinio, a faint o genod allai heleno I gario clecs, a chwythu cysanau I law y lein. Cynnig casgod mewn cawod law, a chonel a noson ddileod. Ac a glaw melyn y llyfr, roedd cyfle I dorri enw a chariad cyntaf. Erbyn hyn, mae gan bawb ei ffôn. Pob un a'i ddelydu ei hun. A dim sôn am harmony. Ac adren neu fws, dyna gan data, fel tŵ babel o leisiau. Ac mae pentref yn ddigronfachau, yn graddol fynd yn un a nesa. A blychau cochion mewn amgueddfa. A genod a hogia yn tyfu'n hun, heb le I rannu cyfrinach. Pob un wyth o hun, yn pwyso ar ei ffôn.